Пӧйшуръёсын шуккиськонъёс толалтэ но тулыс ӵемгес луо. Пудо сюрес кузя будӥсь куакъёсты сиыны яке сылалъёсты нюлыны потэ. Пеймытын пиштӥсь автомобиль фаралэсь матэктэмзэ пӧйшур уг вала, соин ик пегӟыса уг вуы. Руль сьӧрын пукись но койыкез уг адӟы. Койыклэн гонэз тыл азьын уг чиля. Ӵемысьгес койыкъёс пото Дебёс, Игра, Дэри, Якшур-Бӧдья но Можга ёросъёсын. Карта шоры учконо ке, как раз со ёросъёстӥ милям кошко тужгес но трос и бадӟым машина сюресъёс, федерал трассаос и чугун сюресъёс. Элькунысь инкуазез утёнъя министерствоын ужасьёс сюрес дурысь югдурез ялан чакласа возё. Пӧйшуръёс сюрес вылэ медам поталы шуыса кышкатъяны но нимысьтыз потало. Берло куинь ар ӵоже 150 пала пӧйшуръёс знакъёс ватсаса пуктылэмын. Но шуккиськон учыръёс уг кулэсмо, соин ӵош уг но йыло, огкадьгес возисько. Арлы быдэ сямен 130 котыр учыр. Основной ошибкаосыз водительёслэн со несоблюдение скоростного режима луэ. Бадӟым скоростен мыно, а знакъёс луо дикие животные, перегон скота, сыӵе знакъёс луо, снижать уг каро. И особенностез нюлэслэсь тоже, сюрес дурлэсь чакланы кулэ. Если нюлэс матын ке, скоростез, конечно, лучше пичиятыны. Но пӧйшуръёсын шуккиськем водительёслы автомобильзэс тупатон-выльдон сяна вылаз ик штраф но тыроно луоз. Койык понна со, кылсярысь, 40 сюрс манет. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.